Danki Dios ku nos ta akinan pa nos por sigui ku nos orashon. Nos a hasi e promé orashon 12 ora di anochi, awor ta 3 ora, 2 minüt pasá di 3 ora di mardugá. Nos ta bai awor na realisá nos di dos orashon pasobra nos ta sigui ku nos perseveransia, nos ta sigui ku nos orashon pa Dios kura nos tera i nos no ta bai hala atras. Nos ta kuminsá ayunonan i orashon akinan pa Dios duna nos kontesta, pa Dios tene miserikòrdia di nos, tene miserikòrdia, miserikòrdia di Boneiru, di e pueblo di Dios, pa Dios por hasi un milager grandi sosodé. Amèn. Enton nos ta akinan pa nos sigui nos orashon, pidi pa Dios kura Boneiru, kura e pueblonan. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nòmber di nos Kristu Hesus, nos no ta hala atras, pasobra den nos ta eksistí un fe manera un kandela, mi Dios, pasobra e úniko Dios ku por juda nos ta abo. No ta eksistí niun otro Dios, Señor, riba e mundu aki, e tera aki, manera abo. Anto, mi Dios, mi ta sigui ainda mi orashon, pidi mi Tata miserikòrdia, pasobra, mi Dios, ami ta rekonosé nos erornan i nos fayanan. E Señor sa, mi Tata, promé ku nos ta habri nos boka pa nos por bisa òf papia kualkier kos, Señor sa kaba kiko nos Mi Señor ta bai papia. Pero mi Señor, ainda ku bo sa kiko nos ta bai papia, ainda asina mi ta akinan, mi Dios. Tene miserikòrdia, tene kompashon di nos, tene kompashon di bo pueblo, mi Señor. Ainda tin almanan ku mester di pordon, ainda tin almanan ku mester di salbashon. Shon, duna nos un chance, duna bo pueblo un oportunidad di mas. Bin cura mi Tata nos tera, bin cura bo pueblo, Señor. Tin hende cu mester di forsa, mester di judansa, cu ta pasando luchanan, mi Tata, cu di nan bida, mi Señor, lucha den nan famia, nan matrimonio, nan casa, mi Señor, i e único cu por juda nos ta abo. Ah, mi Señor, den e nomber di Cristo Jesus, manda angelnan, Señor, riba nos tera, nos isla na Boneiru, pa cuminsa reprende tur e demonionan, principadonan, mi Tata. Si Satanas tabata tin un plan pa destruí e bida di hende, destruí e plannan di diabel, Señor. I hasi, mi Tata, bo salbashon yega na nos tur. Yega, mi Tata, awor aki, Señor. Kada famia ku ta eksistí aki na Boneiru, bo poder por yega na nan, mi Señor. Hasi desaparesé e spiritu di morto, e spiritu di maleza, di enfermedadi, Senhor, ku ta existi na Boneiru, mi Tata, hasi desaparesé awora mes, mi Senhor, no pasobra nos ta meresé algu, no, pero mi Tata, bo misericordia ta grandi, i bo misericordia ta yega te na mil generashonnan, Senhor. Wak nos, mi Tata, wak bo pueblo, mi Señor Jesus, e pueblo di Iglesia Universal, e pueblo, mi Tata, di Iglesia Universal aki na Boneiru i rond mundu, mi Señor. Oh, mi Tata, ainda ku tin hende ku, mi Señor, no ta di nos iglesia, pero awor aki, mi Señor, no ta e religion ta konta, pero, mi Señor, e almanan, mi Señor. Anto bishita kada hende, miembro di Iglesia Universal, mi Señor, hende di otro iglesia, di otro religion, mi Señor, manda bo poder awor pa kura nan, mi Señor, ku ta den e hospital, ku ta, mi Tata, ku e coronavirus, kura nan, mi Señor, hende ku ta na kas, kura nan awe, mi Señor, lanta, mi Señor, bo pueblo, hasi bo pueblo, mi Señor, vencer e sufrimentu, vencer e problema, protehá e famianan di kada persona ku ta pidi bo yudansa. Oh, mi Señor, i aki na Boneiru, bo pueblo, mi Señor, por risibí e poder di Dios. Mi Tata, salbashon, no permití nada malu, Señor, sigui lastra e pueblo aki na Boneiru. No, mi Señor, mi ta implorá, mi ta supliká, mi ta pidi bo, Señor, wak pa nos isla, wak pa e almanan ku tin akinan. Oh Dios, mi ta entregá mi orashon di tres ora di mardugá den bo man. Ami ta deklará sanidat, ami ta deklará liberashon, ami ta deklará pa bo poder alkansá mi, Dios, nan tur ku ta kere den e nomber di nos Cristo Jesus. Oh Dios, ku bo por aseptá nos orashon awor aki i trese vitoria. Den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Boneiru ta di bo i ta bendishoná kaba. Amèn. Amèn. Si bo ta kere, sigui firme. Sigui firme, no hala atras. Awor e pueblo di Dios mester mustra ku e iglesia no ta nifiká un lugá ku tin kuater muraya, no. E iglesia ta nifiká un pueblo ku ta gará, pegá ku Dios su palabra i ku ta konfia den Señor. Amén. Asina nos ta finalisá e mardugá di orashon. Sea fuerte i risibí e bendishon di Dios. Boneiru, Dios ta kuida Boneiru, pasobra Boneiru ta den mana di Señor awor aki. Dios bendishoná bo.